I kare ma an adwogo gang, nongo lutic pa gamente gunongo ni pud kite wan odwogo gang peya kiromo dwokowa gang. Ci ada dok guketo an dok abedo macalo latic ma meggi i mony. En obedo ka tic macalo askari me kuro dog gate ki bene abiwinyo ni en obedo ka tic kong i kare mo con con i polic macalo waci lajwer piny. Abino abedo laco kitinga kitera i X-ray maraya kicito kimenyo kinongo ni kore kany takana tye ma ret odonyo iye ki cogo kore bene peko tye iye. Ngeyone tutwal ni takoni dong otyeo meno mito daktar ki dong wii ma in iwaci aa gwoke dong kigoyo mada ni nongo myero olo to bene in iel wek anen ci en dong pe mito elone. Ber tutwal lwak ma wun wunenowa i Lakwet TV, an ladit Ben i kit ma ceng jwi ka watye ka timo kwed ma megwa wawoto ci wadonyo wa i kin paco luko ngo ma nongo wan wabino ka nenone. Dong tye ni lutwa wun wungeyo maber ni i kare mukato angec wan wajolo ladit odida i citi me Gulu kun gin gubedo ki koko madit lok bene obedo madwong kacel ki wode Lubanga kene ma kigoyo en i lok me laro ngom ka kit ma wuwinyo kwede ento enoni otimme ki i apar. Dong an atamo ni pire tek tutwal wabin wacak lokkiwa ki i tere man wa i gang ka ma nongo gin gitye iye i nwoya ma tye i koc li kakany man i village ma kilwongo ni angeyo ni won kom koni bititone dong maber. Ento wan wabino kakany ci dong won kom wan watye kwede kany kun en bitito kit ma en ngeyo kwede jo man ma an atye ka lok pigi ki nino ma tye-ni ki dong ngo mutimme mumiyo gin gipeke kakany-ni. Won kom an ajoli matek. Apwoyo. Apwoyo. Apwoyo matek. Apwoyo tutwal. Apwoyo bene me Ibi- romo botwa i nino ma tye. Opwoyo. Ibicakewa ki nyingi ki dong ah, Ka dong wadonyo i kom lok, nongo kono weko bene lwak ongeyi. Apwoyo tutwal lwak ducu me kumal me Uganda. An kilwongo nya ni Odong Richard, atye won kom LC1 me Pakia. Dok ari i tic eni dong mwaka 20 ki wiye. Wow. Wow. Apwoyo bene ni Lubanga pud oye me weko an abedo macalo won kom LC1 Eyo. pi lwak kare madwong tutwal-li. Eyo. An abedo macalo secretary I kare ma kicako yer me acel i lobo Uganda i 1995, ci dong i mwaka 2000 an dong aleyo doko won kom nio wa tin. Man ber tutwal. Pud atye macalo won kom. Dong ma lukke ki lok ma tin tye i wi meja dok ibino kwede me niang matut ngo ki anga ma obedo Odida. Odida obedo anywalli. me koc kany en kakane kilwongo ni Pakuku en obedo ki omegine bene omegine ni jo mukene bene gubedo i tic jo mukene gubedo bulu guri pi kare malac ento kit macalo lobo wire kwede jo mukene dong kwogi orwenyo Odida. Wubibedo kany, ki dong bene ingeyo kare ma dano odwogo cen-ni, ayelayela me ngom obedo dwong dok obedo matek tutwal. Ci gin ma dong otimme aye ni Odida bibedo ka mito ni omyero ka twere en ebed ki ngom ma en eloyo pire kene, ma lok eni oyelo wiwa pi kare malac nio ka en ogware ocito i opic pa RDC. kun tero complain eno ni omegine pe tye ka ye ni en eti ki ngom dok ka en etye ka tic ki ngom kidiyo eno kidiyo eno oweko ada waraga ma aneno kicoyo ki i opic pa RDC kun timo addressing opic pa won kom me adek me Lee sub county waco ni imiyo twero macalo en RDC ni won kom LC3 omyero onen ni En kacel ki komitti ma mege gipoko ngom i kin jo-ni enoni wek ngat acel acel obed ki loc i ngom ma mege. I ngom ma mege. Kakare. Ci meno cucut bene an kopi enoni bene aneno kun aneno ni kiketo bene ni. Area Land Committee gubed iye wek gukony kit me timo survey maber wek koko mo pe obed tye. Gin macalo meno otimme. Gin macalo meno otimme i kare ma kitimo ni an bene ada acito me neno kit acalo kitwero poko kwede ki ngomme. Gin weng macalo family members gubedo tye mon wa ki co wa ki lutino ci kipoko ngom. Kipoko ngom likwici kwici kwici ma ngat acel acel onongo ngom ma mege ma ciko en ni omyero en gire de ilo. Wiya dong pe po tutwalle kono ngom eka 30 30 ma ngat acel acel omyero onong. Ci bene ada gi onongo. Cutcut pe otero kare. Odida ocato mege o, okwongo ki cato ki jal mo acel. Ka i ngeye dok omedo cate. Nio ka ocato gire ngomme weng pien owaco ni en pe etwero medde ki bedo ki omegine ma obedo ka yelo wiye. Ci ocato gire jamine ducu, oa gire ko. Kobeddi ma aloko-ni bene an pe angeyo ka ma en tye iye. Wa wan kany bene pe dong wiwa be omito wilo dong ni ni gwok nyo dong pe, pe dok wabineno ci dok tin dok awinyo ni wun dok obino pire. Yeah. Meno aye tutwalle gin ma an angeyo. Okay. Eh, Okay, won kom uh, en ladit-ti owacci ni en ebibedo i lum Ci kare ma dong idwogo ki i lum ci en bimedde ki tic macalo lamony pa UPDF. Wun ki kany ngec enoni wun wutye kwede? Lok enoni niange loya. Ento gin ma an angeyo i kom Odilo aye, i kare ma en tye ka dwogo kany, en obedo ka tic macalo security. Wiya po ni obibedo ka tic i Sunset Hotel. Okay, ma tye Gulu. Ma tye Gulu. Mm, mm. Obitiyo kunu macalo layab dog gate, laony pii gwok i wi atura. Mm. Eh. Ci en na dano bene dong dugu ni kono obedo ne lum, kono obedo ne UPDF. Aa, eno ni ania iye ko. Ento gin ma angeyo madit makato ducu aye ni en obedo ka tic macalo askari. Yeah. Eh, me kuro dog gate. Ki bene abiwinyo ni en obedo ka tic kong i kare mo con con i police macalo waye lajwer piny. Ci eno ni pe angeyo tutwalle, ento ma angeyo tutwalle aye me bedo macalo security. Eh, obedo i Sunset, bene pe ka mukene. En bedo security ni eno ni omedde kwede bene kadi wa i wakany i school mo acel ma kilwongo ni ah, Nwoya Intensive. Okay. Eh, intensive tye mere botwa kany i Mihara Gony Trading Center. Okay. Obitiyo macalo ah, eh, lakur piny dok oa ki kenyo omedde ki ticce i Pakia Primary School ka ka ma en dong oa oweko ki ticce me bedo askari eno kare ma dong kipoko ngom en be dong kita dong wan waneno bene ni en dong pe tye botwa kany. Okay, uh, won kom ci uh, pien ngom en waco ni uh, cat ma en ecato ni ka ecato loko uh, eka ma romo 15 ci 15 onongo dong pe angeyo ka gwok ngecce mo tye ni gwok en ocato pute weko gwok mukene pudi. Cat ma an angeyo ni en ocato jamine ducu pien en wai pe dong romo medde ki bedo i kin omegine. Gin ma angeyo aye ni ingeyo lara obedo tek i ngom ci i kare ma kitye ka timo security ngom en pe obedo tye kit macalo omegine gubedo kwede ka wacone. Kit a contribution kitimo kwede i kot gi nga gini lawyer mito ciling adi ko kibicito i kot tin gi ango pe omedo ki timone. Ento omegine gu insisting ni kita en dong tin obinongo ngom mo ni kun en bene pe ocontributing i kit me gwoko ngom eni ni en omyero okwany olo but ngom mo ma ka mege wek bene olo gin bene gibed ki yomcwiny ni omegigi bene o contributing kadi bed pe ono i court direct ento dong ki tung kwe ki tung botgi. Ma en bene oye oketo iye cinge kikwanyo ngom ma romo nen calo eka adek. Eh. Omegine gukweyo ki cwinygi. Ka dong balance me ngom mukene-ni weng en gire ocato weng. Meno aye gin ango ma an angeyo. Okay. Ma angeyo ni olo to cat eni no calo stam ma megi bene no tye iye. Mega obedo tye iye. Okay. Pien en bene aye bino bota ni an gira amiti dong ngo. Ngo me Ah, cato. cat gira ka mega ko. Eh. Wek gira a ko. Mm. Eh. Okay. Nen. Ber. Yeah. An apwoyo tutwal won kom gwoko nyo ci ka mo ma wiye owil iye ma nongo eh, wan gwok pe wabenyo bene ma in itamo ni pire tek wan wange. Ah, lok mo mapol tutwal peke, but an atamo ni tam ma amiyo aye ni miti tye kobedo i cawa ni matek mada. Mm. I kit macalo kobedo i cawa ni kit me loyo ngom tye. Mm. Dano ka gunongo ngom ma dong kipoko ki nyinge, tamo ni omyero dong etyek mitine iye. Mm. Ento ka dong otyeko mitine iye, i agikkine piny cito loye oko. Mm. Ci dong cako koko. Neno waci ngat mo aye otimo ire kun en kikome aye ma otimo. Ma eni pe bedo gin maber. Legana bot dano ducu ma pud gitye ki ngom ma gwok gitye ka mito catone, cat iwek ka yiki ka obed tye. Dok bene wek giyik i tur. Kakare, kakare. Abibedo i lyel mo acel ma yikke pe obedo maber. Dano mo ma bene tye i opic madit mada i Nwoya District. Yik dong pe kiyiko i gang, kiyiko dong i gang mukene pi tyen lok ni gin mo ma nyuto gang peke. Ci i lobo Uganda kany cik waco ni in anywali me lobo iromo bedo ka mo keken, ikwo ka mo keken. Ento ka dong ito, pe dong kiyiki be ka mo keken ba, myero kidwoki gangu. Myero kidwoki gangu. I ngom tur i kin lukakani. Ka dong walulo kwede, an i kare ma watye ka penyo yo me bino gang boti kakany, ci tye jo mukene ma onongo ingeyo jo mukene wek gimini yo wek bene gigen in nongo kong bene itemo tito tyen lok ango mumiyo in nongo itye ka wot ci icito i kabedo moni. Ci watemo gudo nyig lok acel aryo moni kenyo. Ento bedo calo iwacci i kit ma onongo kingeyo kwede. Wod pa Muzee bedo calo iwacci en kitene mo ma atir bene tutwal onongo bene peke pien ni kipenyo ki moni ma lakwo-ni ci dong ingeyo nongo ingeyo ka kenyo nongo dong dok angeyo in macalo laloc nongo olo to loka ka ma eni in ibedo ka yokke iye ka kenyo kong igamiwa nining? Latin pa Muzee. ma wan ki kany wangeyo maber ki nying ma ojoko ma gilwongo nyinge ni Ojok nyo Rubanga kene-ni, dano ma wan ongeyo mada, ento dano ma pe ber weng, kome ber ento kite pe ber. En dano ma kwanyo piny. Ma bene dong a ni ki botwa kany okonyowa wek pe dok wabed ki arem tutwal. Meno aye gin ma atwero wacone macek cek mere eno. Kakare. Kakare. Apwoyo. Mono eni pe do pien wanongo poyo dwong ata i kome ci gwoko nyo eni nongo mogo jami ma dong obedo ka timme en i kit i kwo ma ka meno ki botwu ka kany mo otime. Kadi wa Baibul bene waco ni lakwo myero kigoye. Ci i kare mukene bene nongo en en lakit gin ma ka poyo tye i kome nongo lukke ki gin ma en otimo. Okay. Pien ka kimaki o red handed, ngat mo ma wiki nono peke. Kakare. Eh, obitimme kany bene mapol pol. Mm. Eh, ma kimako ka timo en jami mogo ma pe ber. Kadi wa i centa botwa kany, ibimake ma lok me kwalo cim, ibigoye bene ba. Ci ane ki kany okonyowa dong. Mm. Eh, weko dong ol be Ci wanongo yweyo. i kare ma dong gwok kigoyo en, in macalo laloc, gwok nyo wutemo neno lok kom cik cikgi iye ma gwok en obino iye boti? Ah, en obino o Mm. ma waco ni en do ada ah, kigoyo takone ki tyena. Ci aye bedo tek mada in ngat moni me wacone ni takoni dong kityero kun nongo in tye ineno macalo in doktor ci dong ngeyone ni takoni otye nongo myero daktar. Enoni oweko niange pe bedo yot. Wang ma daktar aye ma tye i kom dano wacone ni ret tye. Mono en obedo i mwaka me ladit? Ah, mwaka dong cok angwen mukato angec. Eh, mwaka angwen dong mukato angec. Pien kwai jami macal meno obedo ka tine. Mapol pol pe bene lok me cim keken. Eh. Ci dong i kare ma en obino boti ma owacci takane otye dong lok ka ot yat dong wun wutimme nining in macalo won kom? Ingeyo macalo wan wil i komi, ka ngat mo obino ki kokone, ka gwok awano mo tye, me acel cik waco ni kong inen ka ka ma awano enoni. Awano ni tye rom mene, gwok tye ma tye ma neno likung kung onyo giboko aboka, ci an awaco ni ngeyone tutwal ni takoni dong otye meno mito daktar ki dong wii ma in iwaco aa gwoke dong kigoyo mada ni nongo myero olo to bene in iel wek anen. Ci en dong pe mito elone. Ci dong an awaco ineno ba, wan omyero waco gin ma polic cito moko ka ni ada gin marac otimme. Ento ka dong in pe dong itwero nyutta ka ka ma peko moni tye iye, ci weko gin na atwero coyone dong bedo pe, konyi dong doko tek ka kenyo. Ki bene me aryo, nongo lapeny ma weko wan wapenyi ki gin ma myero waneno-ni pe tyen lok mene ma oweko in gwoki dano gwok olwenyo i komi onyo gigoyi. Enoni bene pire tek. Pe dong dano bino mere ci cako goyi ni bam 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 bam. Co ka kenyo ka ma en dong onongo ni odoko tek bote me yabo wek an anen ka ka ma peko tye iye-ni, pien ka tako an angeyo ko. In bene macalo ngat ma rwed kom bene pe itwero ngeyo ni takoni dong ngo otye. Wang ma daktar aye ocito omoko pim mo kany botwa kany eni-ni wang ma dong icito gulu ci dong iweya. Ada peko ni eni tye, ci meno pe omedo ki timme oweko bene i ada gin mo ma onongo aromo konyo kwede ma tye atir onongo pe tye. Eh. Mono dong jami ma watye ka lok i jami me mwaka angwen angec. Mwaka angwen angec. Yeah. Pien mere meno aye peko ma ah, Lubanga kene tye kwede. Aye ni cinge pe weko en bedo mot. Eh, cinge bit. Ceyo piny. Ma wan orwatte ki Lubanga kene nongo en tye ma nongo ca weng nongo inongo nongo oriyo bandej i iye ki wiye ki kany bene onongo dong tye. Ah, enoni kare ma en dong a ki kany gin mo marac nongo pe kome dong yot bene maber mada pien kare ma gucato ngom nongo dong gin mo ma genge. Timo gin ma iye mito pe. Gin mo ma onongo aneno wa iret i kome peke, kome yot bene ata. Gang kwan iwacci gang kwan ma muzee obedo ka gwokone-ni obedo gang kwan aryo. Gwoko nyo tye tyen lok mo ma bene omiyo en gwok oweko ki gang kwan ego-ni. Intensive ka ma en obedo iye ni en obedo ka wa i cul ma gitye ka culo en ci dong en oa. Pakia Primary School. Gin ma aniang ki ma okwanye gwok ki kun aye ni en nen calo obedo ki bwura mogo i kom lutino pien kiwaco ni onongo woto ki pala ci dong kinongo ni i gang kwan ka dong watchman kare mukene dong miyo lworo i kwo pa lutino. Ci nongo dong cik pe yene me medde ki bedo ka tic. Mono nongo ka bwor lutino nongo bwor pi tyen lok ango gwok? Pien angeyo kes ka ma eni dit olo to myero o i opic boti. Bwor lutino-ni aye dong matute tutwal pe ento giwaco ni onongo bworo lutino. Okay. Bworo lutino dong pe angeyo kit ma en bworo kwede lutino-ni. Lok ada en. Okay, okay. Apwoyo matek won kom. Apwoyo bene. Apwoyo lok kedwa. Ber matek. Apwoyo. An apwoyo. Aya, Rwot omeddi gum. Amen. Aya. Apwoyo. Okay. Aya.